Tahu nggak kalau N-asetilsistein adalah salah satu obat batuk yang efektif digunakan jika sedang batuk dengan dahak yang hijau dan lengket, apalagi karena infeksi kuman. N-asetilsistein ini kerjanya dengan memutus ikatan dahak, apalagi karena infeksi kuman seperti bronkitis, pneumonia, dan PPOK. Tapi tidak hanya itu, saat ada infeksi kuman, dia akan membuat lapisan pelindung yang bernama biofilm, sehingga kuman itu nggak mudah untuk diserang oleh sistem imun kita. Nah, hebatnya, N-asetilsistein akan menghancurkan lapisan ini, sehingga kuman lebih mudah diserang oleh sel imun untuk dihancurkan. Selain itu, kuman itu juga menghasilkan racun yang membuat saluran nafas meradang. Dan N-asetilsistein ini akan diubah menjadi glutathione, sebuah antioksidan alami tubuh. Sehingga hasilnya peradangan dan batuk akan berkurang drastis. Tapi, pH dari N-asetilsistein itu asam, sehingga dia akan merangsang lambung dan bisa mengiritasi lambung, apalagi jika udah ada riwayat GERD. Jadi, hati-hati kalau lambung nggak nyaman, segera minum antasida atau obat penekan asam lambung lainnya. Dosis yang digunakan bisa dimulai dari 200 hingga 600 mg N-asetilsistein sehari. Tapi tetap ingat agar konsumsi obat ini atas petunjuk dokter dan dampingan apoteker.